Ҫӗнӗ ҫулччен республикӑра тата тепӗр 5 ача сачӗ уҫма палӑртнӑ. Объектсенче строительство ӗҫӗсем пӗтнипе пӗрех ӗнтӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта кӑна вак-тӗвек ӗҫ юлнӑ. Анчах та ӑна палӑртнӑ вӑхӑт вӗҫлейӗҫ-ши? Лару-тӑрупа ҫывӑхрах паллашма Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ача сачӗсене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтереҫҫӗ е ҫук. Тӗрӗслев ӗҫӗн тӗп ыйтӑвӗ ҫакӑ пулчӗ. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденисене уҫиччен 2 эрне ҫеҫ юлчӗ. Ӗҫсен калӑпӑшӗ вара питӗ пысӑк. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче депутатсем пӳлӗмсенчи маччан сӑрри хӑйпӑннипе кӑмӑлсӑр юлчӗҫ. Ҫак ҫуртра 30 ҫул каялла ача сачӗ пулнӑ. Каярах кунта спорт шкулӗ уҫнӑ. Халӗ вӑл каллех ача пахчи ятне илнӗ. 113-мӗш ача садне ҫитес ҫул 300 шӑпӑрлан ҫӳреме пуҫлӗ. Вак-тӗвек ӗҫсем нумай, вӗсене вӑхӑтра вӗҫлесси вара строительсенчен чылай килет. Ҫак ҫӗнӗ ача садӗнче вара ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Краватьсене вырнаҫтарса чӳречесене ҫуса тасатмалли ҫеҫ юлнӑ. 203-мӗш ача пахчинче 15 ушкӑн йӗркеленнӗ. Вӗсенчен 8 ушкӑнӗ ясли шутланать. Ку ӗнтӗ декрет отпускӗнче нумай вӑхӑт хушши ларас килмен ача амӑшӗсемшӗн пысӑк ҫӑмӑллӑх. Непоседы ача садне вара 4 уйӑх хушшинчех туса пӗтернӗ. Вӗренӳ учрежденийӗн ятне вара хулара пурӑнакансем хӑйсем шутласа тупнӑ. Ку тӗлӗшпе хула администрацийӗ конкурс та йӗркеленӗ. Ача пахчине раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Ҫак вӑхӑт тӗлне юлнӑ ӗҫсене подрядчиксем вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗсем уҫни черетсене чакарма май парать. Ҫак юлашки 3 ҫул хушшинче 2011 ҫултан пуҫласа республикӑра 23 ача пахчи уҫӑлнӑ. Ӑна валли 2 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов.